الأنياء أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويكشف الكروب وبنيه جلب كل خير ودفع كل محنة وفتنة وبؤس وغير وقوة الإيمان واليقين والرضا والتسليم وحب العلماء والأولياء والصالحين علني أن الله يتمم مقاصدنا يزيدنا علما نافعا وعملا صالحا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة سورة المجادلة آيات ke-11 يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى للمقاصدنا هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي به كرمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من ال أهوال مقتحم يا رب ntar kalau aneh suruh baca baru ya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam was salatu was salamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabi'il ulumi wal hikam Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim علمنا علما ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني بحق محمد صلى الله عليه واله وسلم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي زدني علما warzuqni fahman amin radiyallahu ankum. Naam, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum وإذا قيل انشجوا فانشجوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله تبارك وتعالى للمؤمنين بأكرم وصف وألطف عبارة، أي آمن صدقتم الله تبارك وتعالى ورسوله وتحليتم بالإيمان الذي هو زينة الإنسان. إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا، أي إذا قيل لكم أحد إذا قال لكم أحد توسعوا في المجالس، سواء كان مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم أو غيره من المجالس، فتفسحوا فتوسعوا وافسحوا، يفسح الله لكم أي وسع لكم ربكم في رحمته وجنته. قال مجاهد: كانوا يتنافسون في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم
وأمروا أن يفسح بعضهم لبعض. قال الخازن: أمر الله المؤمنين بالتواضع وأن يفسحوا في المجلس لمن أراد الجلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم، ليتساوى الناس في الأخذ من حظهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث: لا يقيمن أحدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن توسعوا وتفسحوا يفسح الله لكم. قال الإمام فخر الرازي: وقوله يفسح الله لكم مطلق في كل ما يطلب الناس الفسحة فيه، في المكان والرزق والصدر والقبر والجنة. واعلم أن الآية دلت على أن كل من وسع على عباد الله أبواب الخير والراحة وسع الله عليه خيرات الدنيا والآخرة. وفي الحديث: لا يزال الله في عون العبد ما زال العبد في عون أخيه. وإذا قيل انشجوا فانشجوا، أي وإذا قيل لكم أيها المؤمنون انهبوا من المجلس وقوموا لتوسعوا الغير فارتفعوا منه وقوموا. قال ابن عباس: معناه إذا قيل لكم ارتفعوا فارتفعوا. قال في البحر: أمروا أولا بالتفسح في المجلس، ثم ثانيا بامتثال الأمر فيه إذا أمروا، وألا يجدوا في ذلك غضاضة. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، أي يرفع الله المؤمنين بامتثال أوامره وأوامر رسوله. والعالمين منهم خاصة أعلى المراتب، ويمنهم أعلى الدرجات الرفيعة في الجنة. قال ابن مسعود: مدح الله العلماء في هذه الآية، ثم قال: يا أيها الناس افهموا هذه الآية ولترغبكم في العلم، فإن الله يقول: يرفع المؤمن العالم فوق المؤمن الذي ليس بعالم درجات. قال القرطبي: بين في هذه الآية أن الرفعة عند الله بالعلم والإيمان لا بالسبك في صدور المجالس. وفي الحديث: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وعنه صلى الله عليه وآله وسلم: يشفع يوم القيامة ثلاثة: الأنبياء، ثم العلماء، ثم الشهداء. وأعظم بمنزلة هي واسطة بين النبوة والشهادة بشهادة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله بما تعملون خبير، أي خبير بمن يستحق الفضل والثواب مما لا يستحقه. panjang banget saudara. Hadirin, ini pelajaran pada hari ini yaitu tentang adab-adab hadir di majelis ilmu supaya suasana harmonis, supaya tidak ada egois. Mentang-mentang kita datangnya pertama, ya, kita tidak kasih ruangan untuk teman-teman kita. Biarin gua diam aja dah, gua nggak mau diri. Nah, ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: innallaha ba'athani mu'alliman muyassira. Allah utus aku sebagai seorang guru, seorang pendidik. Bagaimana Nabi mendidik para sahabat-sahabatnya agar mereka murhafan, cepat tanggap dalam segala kesempatan untuk melakukan amalan-amalan kebaikan, agar mereka tahu diri di mana posisi dia, siapa ini yang datang, tokoh-tokoh, pejuang-pejuang, pahlawan perang Badar. Al-Badriyun itu ketika di majelis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekat Raudhah, diriwayat lagi pada hari Jumat, itu Rasulullah senang kepada mereka, pejuang-pejuang, pahlawan perang Badar yang
lah mengeluarkan dana, tenaga, bahkan nyawanya, anak-anaknya, mereka memang lebih dicintai oleh Rasulullah. Namun pada saat itu datangnya terlambat. Nah, ini asbabul wurud, ya, asbabun nuzulnya juga dalam ayat, yaitu ayat apa nih? Mujadalah. Mujadalah bisa, mujadilah juga bisa. Karena seorang wanita yang bernama waktu itu, siapa itu? Haulah binti Sa'labah. Dia memohon kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah melayani tentang suaminya. Ya, waktu itu bab tentang bab zihar, ya. Nah, kembali lagi sababun nuzul, ya, dari ayat ini, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukrimu ahla Badrin minal muhajirin wal ansar. Nabi Muhammad memang senang mencintai para pejuang-pejuang, pahlawan-pahlawan perang Badar. Berapa jumlahnya? 313. Dan ini Al-Badriyun ini dikenal ini. Yang lain-lain perang Uhud enggak ada Uhudiyun. Perang Khandaq, Khandaqiyun enggak ada. Ini perang Badar namanya disebut Badriyun. Bi ahlil Badri ya Allah sholat. Disebut tuh nama-namanya 313. Yukrimu ahlal Badri minal muhajirin wal ansar faja'an nasun min ahli Badrin. Ya fihim Thabit ibnu Qais. Waqad subiku ilal majlis. Ketika mereka datang, sedangkan sahabat-sahabat yang lain sudah padat lebih mendahului di majlis itu. Fagamu hiyalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala arjulihim. Yantadiruna. Mereka, orang-orang ahli Badar, ya, orang kelas senior, mereka datang akhirnya tidak dikasih ruangan. Pada yadin nun, pada pelit, ya, ngapain lu datang belakangan mau duduk di depan, ya, subhanallah, di zaman dulu sudah ada begitu, ya, karena ada alasan kenapa dia datang. Mereka ala arjulihim berdiri, ya, yang tadiruna menanti, menunggu agar ada kepahaman, ya, an yuwassa'alahum. Walam yafsahu lahum, agar diberi ruangan, karena mereka generasi emas di zaman Nabi. Di sini yang ketinggalan kita, mereka ingin dekat semuanya dengan baginda Nabi Muhammad. Kalau hadir di majlis Rasulullah, melihat, memandang wajahnya Rasulullah, tampan, cantik, indah, kamal semuanya, dan ingin mendengar mutiara-mutiara yang keluar dari Rasulullah majlisnya. Kalau kita kan main pojok-pojokan. Pokoknya di kita nih majlis bangku yang paling belakang paling penuh. Ya. Nah, biarin dari sini aja nih sambil ngejinggo. Dekat sini. Nyender. Oh, mereka itu senang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terus fasyaqqa dzalika 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi juga merasa gusar ngelihat ini orang tidak cepat tanggap. Ada orang mulia, ada orang senior, ada habib, ada kiai, ada ulama, ada camat. Ya, dia tidak mau kasih ruangan, dia tidak mau kasih tempat. Biarin gua di sini aja, gua dari di booking. Nah, gini biar tahu diri. Pengertian. Faqala liman haulahu ya min ghairi ahli al-Badr. Ya fulan, gum. Nah, ya fulan, Sa'il, gum. Nah, ada siapa noh? Ada Habib Umar. Eh, Jenal, gum. Ya fulan, gum. Ya fulan, gum. Bangun. Coba kamu bangun, bangun. Terus ada beberapa orang yang tidak layak duduk di depan. Bukan tidak layak, bukan pilih kasih, bukan tidak mensetarakan. Karena biar ngerti. Biar paham, dididik adab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar mereka cepat tanggap. Terus gum gum.
Fasyaqqa dzalika 'ala man ugima min majlisi. Orang yang disuruh bangun itu merasa kecewa. Ya. Tawan. Nah, di sini peluang orang munafik. Nah, ada yang munafik faghamaza. Mereka mengedip-ngedipkan matanya. Nah, ya. Ghamazal munafik yataghamazun, kan ada tuh di Quran yataghamazun. Makanya ada dosa yang lebih besar di mata itu, lebih besar dari dosa-dosa yang lain. Dosa lihat film-film yang tidak bagus besar. Dosa ini ada lagi, dosa yang mengeliriknya gini. Nah, dosa sombong, mata sombong sama mata yang tadi tuh. Nah, melirik dengan namanya bahasa Arab syazra. Yanzuru ilaihi nazrata syazra. Apalagi mulutnya sinis itu. Lon hatam tuh. Masih recehan dengan ajar. Nah, ini itu Nabi nanti tuh lihat ayat terakhir. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kamu ini dirinya mau apa? Apa tadhahur pura-pura? Auliria cari popularitas. Ya, au ikhlas, benar-benar ikhlas. Au kara'iyah, au dajar, atau karena kecewa, atau karena kesel, terpaksa kamu berdiri. Nanti ditunjukkan. Menpanjang nih waktunya ya. Nah, hadirin kalian terus, ketika mereka yang disuruh berdiri, syakka al zalika ala man ukima min majlisi, wa ghamazal munafiqun. Di sini orang munafik ngelirik, ngedip-ngedipin mata. Ma adala ilyatu, teman kamu. Ya, tidak dimang lihat Rasulullah. Bukan. Itu teman kamu lihat mereka, dia tidak adil. Pilih kasih. Ya. Tidak adil. Ma adala ma haula, dia tidak adil. Zalim katanya. Gaumun akhazu majalisahum wa habbul qurba minhu faqamahum wa ajlasa man abta'a anhu. Itu beberapa kaum mengambil tempat-tempat mereka, padahal mereka datang lebih dahulu dan mereka ingin dekat dengan beliau, dengannya. Faqamahum, tapi disuruh bangun mereka. Esail ni paling gerutu. Gum. Ini semua pendidikan ya dari Allah Subhanahu wa taala. Innal adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Tapi hari dikasih tahu oleh Allah, jangan bilang gum, tafassahu. Tafassahu. Ber apa? Tafassahu. Kasih ruangan. Terus sedangkan orang yang datang belakangan disuruh duduk di depan. Fa anzalallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu. Nah, baca dah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya aja. Wahai orang-orang yang beriman, apabila dikatakan kepadamu, berilah kelapangan dalam majelis-majelis, maka lapangkanlah. Niscaya Allah akan memberi kelapangan untukmu. Dan apabila dikatakan berdirilah kamu, maka berdirilah. Niscaya Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa derajat. Dan Allah maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Artinya khabir, teliti itu Allah tahu. Siapa yang berdirinya pura-pura, tazahur. Siapa yang berdirinya riak nyari muka, oh pura-pura. Dalah artinya gerutu. Siapa yang benar-benar tulus ikhlas, siapa yang kecewa. Jadi ini ayat ya, ayat yang ke-11, nanti lihat lagi. Ya ayyuhalladzina amanu, ya wahai. Ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang telah beriman kepada Allah. Idza, ketika, zarfuz zaman tufidu syarat. Ketika, ya, ketikanya ini yang akan. Itu idza ketikanya atau apabilanya pasti.
Idza tala'atis syamsu, apabila matahari terbit itu mesti harus idza. Jangan pakai in. Sebab matahari terbit itu pasti. Enggak boleh in ja'a ajalukum. Idza, kalau ajal itu datang harus dengan idza. Tapi in kuntum mu'minin. In kuntum enggak ada. Idza kuntum mu'minin. Beda. Idza ya sudah sesuatu yang pasti. Qila dikatakan lakum kepada kamu. Tafassahu, berlapang-lapanglah. Fil majalis. Fil majalis. Al majalis, alif lamnya itu kalau lil ahdi berarti majlisnya majlis Nabi Muhammad. Tapi kalau alif lamnya lil jenni, lil jinsi, semua majlis. Di mana majlis pun, majlis doa, majlis zikir, majlis taklim, majlis apa. Ya, apabila kamu kedatangan teman, kawan kamu, apalagi orang yang lebih senior, kiai, ustadz, mubalik, penceramah, orang penting, kita biar cepat tanggap. Wah, saya siapa nih? Tetap nanti biar kamu, kalau kamu orang yang beriman, apalagi kamu berilmu, tetap derajat kamu akan diangkat oleh Allah. Inna jawahira fit turabi jawahiru. Wal usuda fi khafasil hadidil usudu. Singa tetap singa sekalipun ada di kerangkeng besi. Mutiara tetap mutiara sekalipun ada di tanah. Ya. Wal kalbu kalbun wa in qallatahu dhahaba. Wal was wa anjing maaf guguk tetap guguk sekalipun kamu kasih kalung emas. Ya. Jing sini jing. Ya. Wal meongo wa in sammaitaha asada. Kucing tetap kucing sekalipun kamu namai si singa. Macan tetap dia kucing. Binatang buas tetap binatang buas sekalipun kukunya kita cukur. Ya. Wah, cukur aja nih kuku. Tentu orang takut. Begitu orang-orang alim. Ya. Biar adanya di mana tetap yarfa'illahul ladzina amanu minkum. Artinya ini juga motivasi supaya kita menuntut ilmu. Yang sudah mukmin ini baru kelas awam. Nah, ini kelas muslim. Ini kelas mukmin lebih naik derajatnya. Orang alim setidaknya 2 derajat. Tapi kalau ini di Quran dikatakan yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Darajatun darajatani. Darajat kalau darajat itu anak tangga yang menuju ke atas. Tapi kalau darokat, anak tangga yang turun longsor ke bawah. Innal munafiqina fi dharkil aswari minan nar. Orang-orang munafik adanya di anak tangga yang paling bawah sekali. Masya Allah, hadirin. Jadi ayat ini ya karena waktu. Jadi kesimpulannya dari ayat ini yaitu kita supaya belajar. Belajar ilmu agama. Ini dia tuh terjemahnya. Ya, belajar pertama yaitu ingatlah hadzal ayat targhib lil mu'minin fi talabil ilm wa fi kaunihimul ulama. Ayat ini memotivasi orang-orang yang beriman untuk menuntut ilmu dan menjadi ulama, biar menjadi ulama cendekiawan. Jadi ilmunya itu apa? Nah, ilmu itu adalah bukan hasil alladzi malakta min husulit ta'allumi wa ta'lim. Ilmu itu bukan semata-mata hasil dari proses mengajar dan belajar. Ada lagi ilmu haqiqatul ilm, yaitu innamal ilmu nurun yakdhifuhu Allahu fi qalbi man yuhibbuhu. Cahaya yang Allah kirimkan di hati orang-orang yang Allah cintai. Itu dia hakikat ilmu. Dan dia ilmu yahdi tariqa hayatika illallah. Ilmu yang akan membimbing perjalanan hidupmu menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah dia ilmu yang bermanfaat. Terus yang kedua, ayat ini juga menjelaskan hadzal ayat tubayyinul adab li huduri majalisil ilmi. Ya.
ayat-ayat ini juga menjelaskan adab bagaimana menghadiri majelis taklim, majelis ilmu, yaitu berlapang-lapanglah, jangan berdesak-desakan. Dan memberikan kelapangan kepada orang lain. Ya. Nanti apa jawabnya? Yafsahillah. Allah akan berikan lapang kepada engkau. Al-Imam Qurtubi mengatakan bukan lapang di sorga saja esok di akhirat. Tapi juga fir rizki. Rizki kamu. Wal ilmi. Ilmu kamu. Kecerdasan kamu. Dikasih kelapangan oleh hati kamu. Pikir orang yang berakhlak, yang sopan santun, insya Allah rizkinya murah. Murah rizki. Dadanya lancar napasnya. Mukanya bening, tampangnya enak. Nah, enggak enak nih. Darahnya lancar. Tapi orang yang pasang kuda-kuda. Pasang kuda-kuda. Diam aja. Pasang kudaku, action jaga jarak. Wah, jangan. Enggak dapat duit. Ya, disuruh. Supaya apa? Tapas. Yafsahillahu lakum. Nanti Allah berikan esok di akhirat kelapangan di mana? Fil jannah, di surga. Fil rizki, fi sadri, di dalam hatimu, dadamu lapang. Ya, dadanya lah, duitnya lapang, rezekinya lapang, rumahnya luas. Insyaallah. Wallahu fi auni al-'abdi ma dama al-'abdu fi auni akhihi. Kalau sekarang nih kita enggak berasa, coba deh waktu acara khatam Quran, salat tarawih, ada ulama, ada Bapak Gubernur Anies, ada Habib Umar, orang desak-desakan, masya Allah. Ya, kalau sekarang belum tahuan. Nah, walhasil hadirin sekalian, dan yang terakhir, pemimpin majlis, ya, boleh meminta seseorang untuk berdiri atau pindah tempat duduknya, boleh itu diizinkan. Seperti Nabi Muhammad, gum, boleh. Tapi dengan cara yang sopan dan baik. Dan terakhir, Allah akan memberikan pembalasan atas perbuatan seseorang berdasarkan niat hatinya. Berdasarkan niatnya itu ya. Inna allaha yazi ala amali min ahadin minkum ala niyatihi. Dan pergerakan hatinya. Itu dia firman Allah yang terakhir. Apa tadi itu? Wallahu bima ta'maluna khabir. Nah, hadirin sekalian, mudah-mudahan ya kita yang sudah beriman nuntut ilmu. Ini buat anak-anak kita, generasi-generasi kita, mereka ke depan akan menghadapi tantangan ujian yang lebih berat, lebih hebat dari perang Badar, lebih hebat dari perang Khandaq, lebih hebat dari perang Uhud, yaitu perang Ghazwatul Fikir. Mudah-mudahan guru-guru kita, ulama-ulama kita, habaib kita dipanjangkan umurnya, berikan sehat wal afiat, amin ya rabbal alamin. Terutama ustaz saya, Ustaz Dr. Hasan Sahibi, dan ini siapa nih? Ustaz Ahmad Effendi, yang wajahnya wajah permohonan. Hadirin, mohon maaf, saya ada acara, yaitu ingin pelepasan Haji Ustaz siapa? Mulyadi. Mulyadi sekarang ini jam 9. Ya, insya Allah meninggalkan ruangan sebelum waktunya. Bukan kurang sopan, kurang apa, karena tidak enak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Muhammad.